12e jour. La Reine du Ciel, dans le royaume de la divine volonté, sort de son berceau, fait ses premiers pas et par les actes de sa petite enfance, appelle Dieu à descendre sur la terre et les créatures à vivre dans le royaume de la divine volonté. L'âme à la petite Reine du Ciel. Me voici de nouveau à côté de vous, cher petit enfant, dans la maison de Nazareth. Je veux vous donner la main, alors que vous faites vos premiers pas, et que vous parlez avec votre sainte mère et votre père, Joachim. Toute petite encore, après avoir été sevrée, vous aidez sainte Anne dans les petits travaux ménagers. Ma petite maman, combien vous êtes chère à mon cœur. Oh, donnez-moi vos leçons, pour que je vive votre petite enfance et apprenne de vous à vivre, même dans les plus petites actions, dans le royaume de la divine volonté. Leçon de la petite Reine du Ciel. Ma chère enfant, mon seul désir est de garder près de moi mon enfant. Sans toi, je me sens seule et sans personne à qui confier mes secrets. C'est pourquoi je cherche, avec une attention maternelle, à garder mon enfant près de moi et contre mon cœur, pour lui enseigner mes leçons et lui faire comprendre comment vivre dans le royaume de la divine volonté. La volonté humaine n'entre pas dans ce royaume. Elle demeure entravée et subit des morts continuelles devant la lumière, la sainteté et la puissance de la divine volonté. Mais crois-tu que la volonté humaine soit affligée de ce que la divine volonté la fasse continuellement mourir? Ah non, elle s'en réjouit plutôt, car c'est de sa mort que la divine volonté peut naître et s'élever victorieuse et triomphante pour apporter une joie et une félicité sans fin. Ma chère enfant, il suffit à la créature de comprendre ce que signifie être dominée par la divine volonté pour détester à tel point sa propre volonté qu'elle se laisserait mettre en pièces plutôt que de sortir de la divine volonté. À présent, écoute-moi. J'ai quitté le ciel uniquement pour faire la volonté du Père éternel. Même si j'avais en moi le ciel, qui était la divine volonté, j'étais inséparable de mon Créateur et heureuse d'être dans la patrie céleste. D'autant plus qu'avec la divine volonté en moi, je me sentais le droit, en fille des personnes divines, d'être bercée dans leurs bras paternels et de prendre part à toutes les joies, tous les bonheurs, toutes les richesses et toute la sainteté que possédaient les personnes divines, pour autant qu'il m'était possible d'y participer et jusqu'à en être comblé. L'être suprême se réjouissait de voir que, sans crainte et avec un très grand amour, j'accumulais en moi leurs biens, et je n'étais pas surprise de voir qu'ils me laissaient prendre ce que je voulais. J'étais leur fille. La volonté qui nous animait était une, et tout ce qu'elle voulait, je le voulais aussi. Je sentais que la propriété de mon Père éternel était mienne. La seule différence étant que j'étais petite et que je ne pouvais embrasser tous leurs biens. J'avais beau en prendre, il en restait toujours que je n'avais pas la capacité de contenir, car j'étais toujours une créature. La divinité, par contre, est immensément grande
et, en un seul acte, elle embrasse toute chose. Et ainsi, malgré tout cela, à peine m'eurent-elles fait comprendre que je devais me priver de leur joie céleste et des chastes embrassements que nous échangions, je quittai le ciel sans tarder pour retourner vers mes chers parents. Ils m'aimaient tant, et j'étais si aimable et agréable à regarder, heureuse, paisible et remplie d'une grâce d'enfant propre à ravir leur affection. Ils m'entouraient de tous leurs soins, et j'étais pour eux un joyau. Lorsqu'ils me prenaient dans leurs bras, je ressentais des choses inhabituelles et une vie divine qui palpitait en moi. Enfant de mon cœur, sache que lorsque j'ai commencé ma vie ici-bas, la divine volonté étendait son royaume dans tous mes actes, si bien que mes prières, mes paroles, mes pas, ma nourriture, les pas que je faisais, les petits travaux que j'accomplissais pour aider ma mère, tout était animé par la divine volonté. Et comme je t'ai toujours porté dans mon cœur, je t'appelais comme mon enfant dans tous mes actes, et j'accomplissais ces petites actions indispensables à la nature humaine, comme aller chercher de l'eau, balayer, aider ma mère à ramener du bois pour allumer le feu, et autre chose semblable. Je t'appelais dans tous ces actes, pour que les tiens soient renforcés par une divine volonté et que son royaume s'étende dans tes propres actes. Et, en t'appelant en chacun de mes actes, j'invitais le Verbe divin à descendre sur la terre. Oh, combien je t'ai aimé, mon enfant! Je voulais que tes actes soient dans les miens pour te rendre heureuse et te faire régner avec moi. Et combien de fois je t'ai appelé, toi et tes actes, mais, à mon grand chagrin, les miens restaient isolés, et j'ai vu les tiens perdus dans ta volonté humaine, qui, c'est horrible à dire, formait un royaume, non pas divin, mais humain, le royaume des passions, du péché, du malheur et de la misère. Ta mère pleurait ton infortune, et sur chaque acte de ta volonté humaine, connaissant le royaume de malheur qu'il apporte, mes larmes coulent encore pour te faire comprendre le grand mal que tu fais. Par conséquent, écoute ta mère. Si tu veux faire la divine volonté, tu recevras de plein droit joie et bonheur, et tout sera en commun avec ton Créateur. Faiblesse et misère seront bannies, et tu seras alors la plus chère de mes enfants. Je te garderai dans mon royaume pour te faire vivre toujours de la divine volonté. L'âme. Sainte Mère, qui pourrait vous voir pleurer et ne pas écouter vos saintes leçons? Moi, de tout mon cœur, je promets et je jure que jamais, plus jamais, je ne ferai ma volonté. Et vous, divine Mère, ne me laissez jamais seule, afin que l'ordre de votre présence écrase ma volonté, pour me laisser régner à jamais dans la volonté de Dieu. Petite fleur, aujourd'hui, pour m'honorer, tu me donneras tous tes actes pour me tenir compagnie dans mes jeunes années, en faisant pour moi 3 actes d'amour, en mémoire des 3 années où j'ai vécu avec ma mère,
Sainte Anne. Exclamation. Puissante reine, ravissez mon cœur pour y enclore la volonté de Dieu.